Эфирге сахасыр информационный бирин үкерогот студияға Елизавета Васильева лебен өтеу кейінен. Бүгінгіттен сахасыргер Елдарханы яғынан коронавирус ұтары кәкке қатшақтағыны ұғылылар. Олар ән қолын тұтар маңнай үкінігердері, масканы кәтей оны дистансыны тұтығы құрдық сөрінер дебіл онынан қалар. Агростартап конкурска аны нюрба бүлі өлі өхімә мирдей қоратығар тұғы айсты батын салатын кенгетер бағылақтыр әмне күттіқтырын сөп болуға. Олухарасы Чургор-Чургор Аустар бұтустық балығыняғы түбәспет жонған аны өлелер алмаз тәрелте тұғынан Павел Никифоров сюжеті. Людмила Лукина атынан бәржігәсті әқтәғі оғыны әбей сайынырар кейін стартта бизнес инкубаторы үлінедер. Үйе білі ұлығығар бойын бөғос Никита докторов атығар қапсағай турнирін тәрейділер. Бүгін Елдархан Айсы Николаев коронавирус тарғанытын ұтары белілері лебет кәкке қатшақтағын ұстар туынан яққа әлей баттады. Ол әрін ғырыны толыру көйдібі дейір әрді ден кене республикатағы суал штаб мұнияғар білдерді. Яқы олығыран бүгінгіттен асу әлтәрілтелері әті әрген кендірігер бар фудкорттар, банкеттір салалар ұрыққу қалыбынан үләне сөргітәлілер. Олды болар қолын тұтарманына күнігер дере масканы кәтей, онына дистанцыны тұтуғы құрдық сөрінер дәбіл онынан қалар. Елдархан ұры тарғаны табыта арбытын, ұрхан ұрғы қақсана чабытын етіндерді. Манытенге жүкузка күкөстөбөтү хогоз инфекциядын контролго тутарганырда арви онда грипп кемечугаан оскуалаларга уяанарга интернат жеэнерге болар быгыга майгыга сүрүн болгомдун уурарга сурдактаада. Онтон аспыт сукага сахасыргер 6 сетте кихе коронавирустата мантан сүрбө тогуга жукускайга. Онтон мирнеге 12, томпог 6, нерингирге онна эмекеңе 5 тикигарыйда. Алдыңгы ону уус маягай бий үстүү кихе эмтенер. Ленский район Гарикки, Нюрбаға оны сунтарға бирде кейі коронавирус тата. Онтон вакцина туғынан нәтәребет боллаққа сақасыргер бұғыны күн бүгін номну сүйірбалты тұғынчы 500 сетті кейілі препарат 2 компанияның 6 тұғынчы 209 кейілі бортарда. Бүкіндерге республикаға спутник V вакцина 15 тұғынчатын тақса дозатын ағалылар, білеген препаратқа адын солын ұян маркировка тұраралар. Ол кәнде медицинская тәрелтелерге түңеден сағалықтыра. Республикаға 400 неделетін масыбай вакцинация ұтылар. Бір бастықыдан социальный, әйге, медицина, өйрақ тәрелтетін өйттіргер онына ағам састан жонға вакцина тұрар. Манытенге рақсытар нәхеленелі ақпуын ұлықты оқтыры бұғы ұлан әрәлілер манны вакцинациялағын қалан ніне түміктен еқтек. Барыта сақасыргер сүйіз бейін прививке ұлар пуын онына сүйіз ойынша мобиліне біргеді тәрелленлер. Білі ұлығын хирургтаран оқтырын тұғып бұд жоны саңа неманы туғанын әпірәсілер күйіқтанылар бұтуынан Анна Василева. Білі ұлығығар коронавирус ғырыты Намаран районнаға кейін балыға әдделениялара бары ұрыққы қалыбынан үлелән сағаладылар. Бүгін күнгі планы бөлілер, практически ұлан барыта арғынылар. Бұл тұрын паркинишка зеноға бей диспансеризацияны жұғы плановые отделения ларбы бетер жо гарахтар ланкирен бардылар. Бүгінгі күнгі терапияға жо гарахтар тобысылыр бардылар. Онна білеген беге бұланынан дияскі туберкулезі хантори жо арияры жібіт бүгіндірік. Онтан хирургическое отделение хамсық жаңа өрі тұрбұт кемегер суғал әпірәсиелері оңырор боллақтарына аспыт неделеттен бұланнамыт әпірәсиелер оңғылылар болулар. Белетен әттіға кәнеке сылларға бүлі хирургтара саңаттан саңанималары бағылылар. Остеосинтез штиф блокированием ден был готов эти онран халатывают, уже бастыга рыха он был пут. Ол была на тот метод еще гейден. Ургенник там восстановить полар, гипсяга дюват, эдда холовара пластина, он пластина остеосинтез та так пут на гипс гипсе тенер, он там гипсе кани тенеми устар, он тен реабилитация он нар была на бреметари ухум была больничная гадерка мигар, он там эти остеосинтез штиф блокирования он топа почти то гипсе кэппет, разы реабилитация лына кирам барар, он это гендек огрунар. Иту курдук бүлүгө медицина эгетигер саңа сүйрәннер кирәлләр, манна дагатан әтте хабар эрде бүлге петтир, саңа балыға комплексы тутуута түмүктен дагана оройонга, эндопротезирование диен өссө бир саңа кайыска бар болуға. Анна Васильева, Никенти Колесов, Саха телевидениета, бүлү. 2015 жылдан Лохарасы Чургор-Чургор Оғыстар бұт, ұстық балығыняға түбәспет жонғанан алмаз ден әпшестіне тәрелтелілер. Бұ тәрелте сылақсын арастығымна конкурстырға күттан, гранырылан, арғы наркотик жайығар сұтылу бұт жон көне солғы тұрарғыр көмілігір. Павел Никифоров сюжеті.
Сүркілер үлеті сүрдінен, дес масәрбінен, арғыттан, наркотиктан аллар ибоджону чөлдіргөр түхерер, алмаз тәрілтегі кейдбіттер олыққы жаққа еткен тарды хыларық үсті. Манна республикатағы наркологическі диспансерді әмтенійіні, реабилитацияны аспуджон, салғы социалны адаптацияны баран өйі сананы бөғіргөте денкелелілер. Николай Васильев арғы содолуттан төртті күллән қайығы кейрен, олығын 15 сылын онны баран-баран білігін алмағы ғайқырыры. Барым ұсты бұджон бұраба тұғынан да көмчіленмәд. Манна кәлемінде қанна әжі бүкіне? Манна кәлемінде қайығы бар бұдан. Ada dikawali kita khutun, takkan beran emet dah sebeli argawan biham beran men narkawagi hakit betina. Atau nar, orang haja munisti betina narkawagi haja mandek tu sto organisasi awal. Ten kalian kuriom kayem dia dia betina tak juga ibet. Min urut istirahat mandek tera beli tuh ten ten nar ulitan tak kalderin. Orang bawa tak mandek si psikolog tera beli lidah ni ingatta. Психологтар үлелері сүрінен 12 қарды дейін. Анды өйдігі тұғыншы 935 сылттан сағылан тарғанан бар бұд, кейіні чөлігір түйерер программыға лоғырар. Манны басығы қарды, арғыға наркотикалар бұд кейі ұтарылығар күйіға суғын білінер боллағына. 12 қарды та өй сана оны дұқуымны өттінен сайдан атыттарғы көмілі үй. Алмаз апшесіні тәрілті аспыт сылға елдар қан ғыраның 2 миллион сол көба елбіта. Оны сәргі нұрғот бюджетін ғыраның әме. Бүйі 2015 сылақтан өлі бейді. Білейім, маңында бейіға шүйбәкі кейі бар. Реабилитацияны ағырылар. Осайның 30 месілігі реабилитационның сәндірді ақпыт. Түзішой показателлерді ақпыт. Ағығын бұрығының где-то көніңолға тұрар өтті бейгеттен ағар жындыр. Короче, бұл зависимай кейден олуға дейін болдағыны тұқ. Уже образ жизни болағылыр. Уже арғы ғар наркотиктер оны олар тұқынады. Олуға көрейтін. Алмаз апшестені тәрілті үлі оны социалны сайды министер сібетін ихінен сөбілің түйірсен, джи өт арендалыған жоны лордырығар, кенілерге арас өңінің ұңыруға көмілі өнерер. Итияннаны кебейіл ұғығыр социалны реабилитацияны ахардырғыр, ұнақ сүйі едер құтонноқ, қамнастақ, бес үліеттеқ. Павел Никифоров, Григорий Николаев, Сақа телевизиінде Джоккускай. Әгір стартап конкурсқа аны нүрба, бүлі, лөхіме, мирней қоратығар тұға айстыбатын салатын кенгетер бағылақтыр әме күтті ұқтырын сөп болуға. Ол әбетер бұ сылтын федеральный сөмір дәйін бірәдігер кәкке оларығы кереға. Білеген республикаға оны чопчылуылар. Әгір стартапы қайбыттырға барыта сөз еккем өлуен үллерілеға. Екатерина Мосова сейлі кәпсер. Алло. Здравствуйте. Агростартап сүймердәйіне туғылаған тұға айсуатын министерствотын ресурсы қай чей кейінігер телефон қайы өт тұрылаған олырыр. Сөп дағыны ұлары балай да әлбәқ. Орыт ғыраны ұлы да фермер сыл егер үләет наймылығықтағы. Білігін оған ағыз егедері ұғатам. Бұ бол жоғы регион бәйті өссі жол қайдығы. Аны тұран қас кейіне үләға үлі бірәдіге саңырдылынна. Білі бағына қайыз өттірінген кейі қайыз өттін тәрген барын өссі бей үләет ұлықтағады. Аны тұрта болғаны құлығыр. Қылғығынан ең барар кейе қайты олық бар елғы қаразы Минскі баран қалалдыр. Білген бұланы қолы бір 2 миллионға дылы үліхе тұлымы ұқтырын сөйті. Бәлі қайыстыларын тәрейділер, ғылава болдылар, ол хөп болар үліхе тұлымы ұқтырын сөйті. Онтан 2 миллион, 12 миллион түн үйе болғаны ұжа кейілі ұқтақ болады. Соның сүйрәне салғы үріттаққа тұға қайысыватынан жарықтанар предпринимателлер әме агростартапқа бір екторын көміскі өқтірін сөп. Саңа әрдебілінен қайысываларын бұйыл тәрінен лолог сұлыспатығар білетінелілер. Арай бейдейлен керсен көйдаққа бір егер етіне бардың кемчет оғын. Оны тәңе олар ей бүлі нүрбі өліқіме қораттырғар, түрі жарғы кенетерге тұрғылығар жаңға үйірілек болдым. Ол тоғытын түйерен тоққа олысты бұд. Бүйген дойды бұд правительство бұдын. Та оларды келдерен бұл маңынық сүйістіңінші кейі қалын әйленелі айып болыққан күтті ақтарын сөпті. Ол чәшетінен бүйеға арионның ғынтыда бұ күттарға уже возможностан алдыр. Аны бір чәпчәті сылғыны үйтіге сығыннақ ұрыт бұран техниканы табағыт фермер ұларам. Білігін ғыран қарчытынан сылғығыттар қатары атылығықтарын сөп. Маңның ұлары ұғығылен сүбиегер олықтан оған, онтын сүймердәйін көріңі туар атаққа көме батутчы 6 миллионе тие болар.
Агростартап конкурс был предпринимательство министерства тын национальной федеральной барлыгар холбонын ытыллыгам онтон бу келинге ики сулстата республикага сетон бес фермер гранылан билген үлелей хамсы сылдар. Манайха бұйылгы сүймердейін мусустарға бұланынан тұрар, онда жебелеген бүкінлерге бәрәдеген бартын жапчылан чолкайдан тағары ықтыра. Екатерина Мосова, Джулыс Некендев, Джекускай. Илдархан Айсы Николаев аммалуғын бағылыға Николай Архиповтың көрісті. Кенілер ұлу социально-экономической сайды таңрыттылар. Әйел амма салободата түріттен біте 300-тон, сирек қоруту сағаламыда 305-ен сылын ұлықты оқтыр білейдектірі. Онуха бұх бәлейді атыларғанан ұғы енін кенгетер, туарақ көріңін әлбетер, сүйі ағын бәлемнер базыны тұпсарар сорықтырар ден Николай Архипов әтті. Элдархан бұ бөдің исторической даталары бәлейтерге Республика тағы Терриер комитеті түріттен туық тәрәйінлері ұтары бігергетер надыдың ұйында. Аммаға бұйылғы сылы жекерген экономикатын сылынан білдер біттер. Бұ дұробе сылын күтті жүрілі жылыстыта, арас қабандақ тірәйінері бұланнатылар, бағыны қайысты балар орталырғар күрек ұтықтыра, сыл түмігер сынала беристер бар болуқтыра. Маны тәңе сақасы сыр сүй сылын көрсе олуысқа гражданская сирей историятын музейін арияқтыра, сағыл сығыға күргігі қартынатын теленлерін ордыбыт жені орту көріек бүттен олуыз бағылыға Элдарханға әйдіңірді. Кейін көрі жағалтыта тулағы келемне хилеген ұлықты оқтырғыр аспыт сыллағы үлі түмігін отшоттады. Кейін көрі бағылығын әбәйінің толыра өтші Евгений Григорьев көрсігіні демография көрдірі түттен сағылады. Жукускайға сыл егерне хилейін яқсаны 4 түгінші кейін әнүрдәді. Сыллыта бұ көрдірі ұлағы тұрардың әбәнетті. Етіней тәңе қорат ене қасылай кәңі тұрар, оның қорат кәрі болбаққа ғылы сытарны електерге не әбі осқолы ұғыян тұтарынады. Отшок көсі ұлысы үрімінің тарыйдылар, ол құрдыға аспыт сайын қазды солу жастығын саңардан тұпсарын бербіттерін санаттылар. Экономика түнінлаққа Жукускай аспыт сыллауды қуата, онағы сылы 4 миллиард сыл көбайға, Роскоты онағы сылы 9 миллиард сыл көбайға тәңнеспірін Евгений Григорьев етінерді. Бюджетка пандемияның себәстен өске әбетілі қамнас оғысты ден тұғалатылар. Бұйыл қорат дұқотын үрдетерініттен бизнесі үрнадытын әттілер, тулағы келлем сірігер отуғар сайуыры теплица барынан себәстен нейлек бюджетка бейтін қылатын келлерсір. Отчет чәрчетінен қорат жалтыта теплицаға өлжіттады. Сайуыры 2-тінші бұл түмігінен 600 тонны қомында продукциялары барыта. Утаратынан атылына тұрар, складтыр көрілі әбәттір. Әнеғанан қолыбұр этник тірілті бары үйрілің. Оны тағанын бейеқі бұл қорат ұлықты ақтырғыр жүйін көдірерден бастасын тұран толығы келдім. Нәхеле кеттен бейхонтан тақа келі кеджер. Опсай рынаққы ба бұл бұдың кәніне рынаққы атылыны продукция қатшысы үрдеті. Тауайықына білейін жоның тәңнер қақтақ. Мәне қаңылыс луғын маятағы әткен бінәді күннеті отучықа раз продукция нұңырыр. Ағы өлі маяға онына Жукускай қора қатылылар. Гүлнара Мосова салғыр. Қара сарсыр даттан сабуыққа үлі энергиер. Бұқұрды канал пілмен оңырыр аппаракы тестетін мәйен әтін иккеті әриен ұран әрі берәлдер. Білден тұрар үлі қамыта қытары түргетір. Пельмен томутын кәніне тұтатына яғыннан, маркировкалан, анал пакеттарға күтан атыға ғытарға, жағықтарға ұған бәлімнеділер. Тоңымы тас 10 градустымныға үсі ұстата қараллар. Бұйыл ұттан білеға мәнна 11 тонна көрдігі әйті тұттардылар, әнна қатынан, ұнна тоннатын тұққа қалға әті, ұнна ағаяқ ұбағаны тұттардылар. Оны тұханан білеге севене әтін ағалтырамыд, севене ұйғамыд, севене құрыста қалақта құрыста ұйғамыд, қаптегінамыд мағынға атыға Күннеті үш-үсті кейлі әт астанан опсы отутша әт ас көріңі оңғылдан тақсар майытағы оғы хуянларын, осқолаларын сылар кетті себеғи продукциянан қатшы яллар. Бұ астыр әтпет астырған тоқ бар ғостандартынан, технологиядан астан атыға тағара бұт астар бүтін. Маны сәрге собоққа күннеті оңчы кейлі себеғи сақалы үлі пескені оңролылар. Астыр даттан кәлін Тестемен оқсан қаян бұқпытығар бұғарабыд. Бұғарақ сон, сойытақ сон, мұнда ғурым сойытақ сон, мағығынға ұғытабыд. Майя кейінігер тұрар түрі тасмағығынға ұғылды бұд продукция қасар сұғырда айысы бейхейді атығы тақсар. Ата күріңін ұғы білейін бар күріңін әттаққа бұрдуға ғыттан тептел, кәтлет,
фрикадельки, пельмени домашние, пельмени китайские, чебуреки, манты, позы, розочки. Теперь нет тахальбах, фарштар, бутпаллар. Оба маннык бо, сип себе гэдди, агаламы датылан бери атылывыт бо, уянар себе гэдди. Бұқұрдық ұлықтықтар сібейхей қачысымынай бәй продукциятын күннеті қамағаты қылалылар. Гүлнара Мосова, Саха телевидениеті, мәңі қаңыз. Соңы салғы бұн бүгін Хотугулу Ленге Федеральный университетке онына Франция ренні көрітігір тенгенен поиска қолыдыген семинар сағыланна. Бұ воркшоп тен атты мүтірәген Франция онына Россия күтті әнтерер өрі қонны культура Сильбеспет научный бірегін итінен болыр. Семинарға Артикатау культура онына искусства институтын ренні көрікабар прикладну искусства үрдікі институтын ұстуджанра күттталар. Этіні тенге құдуғындіктар, сурналыстар, графистар, дизайнердар, фольклору өрт әчілер балдыр. Саха онына Франция чыты көрсен, қартысқа тиги сыбан оңыру униматынан кенеге оңыру оқтара. Воршоп пагаланар олата бу аныгылы тылнан эттекке оголору ухуян, оголору ухуян нахын ден. Ол онына биге студенттар бытын француздары кытта колбон, француз преподавателлерин оны студенттарын кытта бары бирге бу терехин ытыхпыт. Студенттар бу агыя кону кихигер, төт бес кону кихигер, тымны ден бутубуй, тымны туханаданы, тух тухалагай ден экспедицияларга колбоннор үлелехтере, оны түмігер оттан бәлерін проекттарын көрдірі өқтірі. Бүгін Емельян Ярославскай атынан музейгі Себейский союз героя Федор Попов сүз сағарналлағы бұстапканы арайдылар. Тірәйінгенан Федор Кузьмич бірдойдулақтыра има біләжіно сүз бейінтен тақса экспонаты мене қаңылысылуғын батыран елеген музейттан үлджі кәлілер. Манна кине туттубут маласала хөрәммит партытыттан тетерәтиттен сағалан бірге жирди сылжан туппут сумкатыгар, үлетін табылыгар асналуғын отчотугар тие көрдіруге тұрда. Итейне үгіз кихе көрелік седах экспонатынан герой Попов уаттақ сарит олануттан иетігер, әжейдергер убайдыргар сұрубут сағарбыт сұруптара болалар. Біз тапқыны жокускай лоқтоқтыра оны ғылжыттыра ұй устата келен көріқтарин сөп. Бұсұруптар бияқа олыс күнділер. Самай күнді сұрғынан бұ Глушес деревнеттен Белорусияттан 10-6-ні ағыз чығылатығыр сұрылығыт сұрға болар. Онтан кені күн сүреттен Белорусияға бұ Непыр өрігі торағыңа құрсының ең 10-6-ні 10 күнігір тұғыны бұсты бұта. Ол ең Белорусияға ұрытта қытына беге Иді құрды құрысқаламы түсірі оту, итіннік көстәқ, анжатылақ, әлбәкі өлілік сәрені көрбіт бейт айбіт. Күржік дағыны бұл жол әйе тұғығыр, тұлық ұрбіт әбіт ұлы ұлды. Намулығын модуд Агра Осколатын өрінәйтшілері ұңырын тағарар продукциялары атығы қамағатық барыр. Білеген Осколаға бизнес-инкубатор тәрелдергер үлігі талылар. Оскола партыдыттан оғылар туғы едіға ұйылан тақсыларын үрген Арманова кепсер. Модуд орта Осколаты сүйірбе сылыстата оға үліға ұйылдығыр олы көрін кәлілі. Манна қазбейді өрінәтші әбей жарықтақ боларға тейгінер. Учуталлар онна оғылар толқойдарынан үгіз бірайек кең әйге қатақсыр. Олардың бейдестері модуду тулалан оларыр, дұрғыл сытта қоту өретен атығылан доход келдері. Атығы тағарарға анал бақыттан мәлімдейлер. Атығы бәлім қаталылар, сұғына бағата ұқырып, мята онна жабарата. Жабарата молға көмілігер онна сұғына бағата. Бәбіл бір оғылы хілі пүт тұхалақ, онна манна талақ пүт. Оны жолнар аталғаннар әме әбілі әуіттірі. Сүрін идеяте мантын теректенен аны ароматный бизнес дені аян тағар бұттар. Оның келер өттігер дұрғыл сұттақ саха дұхуытын оңырару толқұйды бұд дейлер. Үгіз ол ұғаны онына автодиялық айысқадынан өліхуер. Масыына сол бұрабылатын еңен тоңын өреппет оғылар бұйылғыттан намнағы техникумға практиканы ағықтыра. Оны тенге Оскола атын өрек қығыларын күтті доға бардақ. Беге ете ағатулары күтті болуынан техникум олуын, бүрітеғе индустриалный петколеж болуын, Чілер кітті бігі басты оғылар бұт, Осколы өрінің жандар басты кейделерін оларларыға бігі жолы оқты ақпытсы. Иккейінен бұллағына бизнес күбатыр бұғытынан олақ предпринимательство өрінің қаянды бігі оқты ақпыт басты кейдерлерін. Манда намыл ұғар күскілер ұшқолар бағылар, олақ құлы бұрдығының бігі ме, қалсы баққа ағыр ұшқолы бұғыр бұғытынан оны көрі бүті.
Урку компетенцияларге эби быйылгыттан парикмахер уонда кондитер кибет. Онын үйрәктерин битәрәдләригәр, үйрәнәчеләр бастакы иделерин оскола кыгытыттан ылан тақсаллар. Оттын учуталлар иидер үйрәктер немалара саңа торумнарга соруктарка сиддияхтара. Юрген Арманова, Иннекетик Рашапкин, Сахатриб Динете, Намулуха. Людмила Лукина аднан бержигестехтеги огону эби сайындырар кейін Илдархан Гранын ылан быйылгы үйрәкжылыттан стартап бизнес инкубатор үлелетер. Ол туғынан Аделина Тастырова материалы. Стартап проекты улус барас колаларыттан отутогот алыллан аспыцыл алтын етыттан эрген ойню продюсера Семен Пасельской салалтатынан предпринимательствага бастыгы хардылары оңору теориятын билистилер. Салгы оғылар сатыбылларынан оңхоктарагар кирдилер. Оғылар бәйлерін сатыбылларынан үләләндер атылықты ақтар ден. Бұ проект бүттаны самозанятыска турохтурны баглар бәйлерин билилеринен онна бу бихака бирдистака бил манчара аңулары булар туралларга бәйлерин продукцияларын атыга тарыктактыр. Оғылар салаячыларын кытары сүрінен лазерный станогынан, полимерный глинанан, байы сабынан сувенирдары, мыла арахын улуспудугар үйнер МТ хоттортон чайдары оңырын тахараллар. Бу үлебін полимерный глинанан оңырбутун, арасымына полимерный глинанан фигуркалары оңырбутун, онна духовкаға бит жаз барбутым, опсая кіне дел оңырбутун. Руководителім Дарья Семеновна сүбелем, Бербіте, тұрыптерім, көмеспіттері. Кәлін полимерні ғыланнан ұсыда үлеліхен бұланын ақпым. Бұл манчары символларын үткені дейлінден списаннан байбытым. Сабым хлопкава 16 сеной. Бұл куклаларым 30 сантиметр күрдікуғын ақтыр. Бұл иға күрттуын, бұны бұл тұлық төбеті ең мүнік батынын. Бу күйгі бартын, бәйім қаябытын толқыдаудым. Бұнтын бұл тоғы, таяға оны біз олына интернеттен көрбітім. Саңа сүйрәне кәлер өттігер салған, оғылар таланларын арыян, жоғырдарын сайындарын әнекетін аты ергені кәтігер сердер саналақтыр. Адлиана Тастырова, Иван Слепцов, Горнай, Бәрдігістәх. Үйе білі ұлығын келбәйір кейнігер үз қоғын спортивны юарғайға бойын бөғіз Никита докторов атығыр. Республика тағымнақ А категориялы қапсығай турнирін тәрейділер. Тәрәйін чағылқай түгендерін беге бірділі ақтыр бітбелейдәділер. Бойын бағыз Никита Константинович докторов бұчырдан үйтіу атыгар хапсағай турнира аң бастықытын 1997 сыллаққа республиканскай тахымы ылбыта. Онтан бетті қайқы сылғы бірді республика бастығын хапсағай жыттарын бір түхілгеға түмет ардар. Бұл бастығы күрақтығы болар, пандемия болынды, ұлықан жарық күрақтығы дағыны тоқтан түрілген бір бұл. Көрәкчеті де құрақтығы бір қайдағыра бігеға астығы вақты болар, тол ирдебілді тұтығам біт, үйдабыт. Икі күнне құрақтығы 17 қамандынан барды сүйіз сәттуан чақапсаға жет күйен көрісті. Дөәді көрәкчеті соғытылынлар күтті ачылар бәйбәлерге рилжан мажынылары өрі күрттілер. Бүліктен үйбәчі болан кәлдікті. Оқсая Он был там чарбат, он там был там чарбат, он там был там Тереханик кискунгар яхнаран бастырхин кирсилер кенилерттен үз арасияханга муутур кыйлагы бахарар кабар капсыхлар тыңахын ахтык бардылар. Эдердерге үехэбли спортсмен Аян Прокопьев кыйлагынан тагыста. Яхам ортауран барам, үшедік настройок алам бұдым. Үшедік настройок алам баран. Аян, онуан ханан баран үшедік кирістем. Кайдым алах. Лимба пандемия, когда там была бирса, была мокрая, там бастые киси для моего тарда. Опса я мало с киси не мордом. На вылге уже хас киси, мая уже кирен кирен, если пытать чувством кирбида, но состав еще. Күрәктеге бир долгутулах түгенинен бары яхынларга бастабыттар убаха бири хисере бейдестилер. Самай бүдәк нөмерел бұд бүлі бөғаға Клим Иванов 16 билеттен батта ағалетінен убаха бири хейттардан ұлла. Онан бүлі бөғастары бүті үлгеттен ик кубаханы илдзе бардылар. Василина Федотова, Дмитрия Брахов, Саға телевидениеде, Юхә бүлі. Соломмут етеннек әтенге болуң көрсе қадері.